Oke, langsung aja kita ke strummy-nya. Jadi aku mainnya dari C. Kalau mau kayak nada aslinya, taruh kapo di fret 4. Nah, untuk genjrengannya kayak gini, guys. Gampang ya. Tapi biar enak, genjrengnya kita palm mute. Namanya palm mute ya. Kalian pakai sisi tangan ini, kita taruh di bridge-nya nih. Di palm mute kayak gini. Ini aku pakai pick ya, biar enak mainnya. Dari C. Nah, kayak gitu. Tapi kalau misalnya kalian susah dengan pakai palm mute gini susah, kalian bisa pakai yang kayak gini. Di sini aku bakal contohnya pakai palm mute ya. Jadi kita langsung aja ke lagunya. Loving can hurt. Still, so you can keep inside.